We were in England, right? No. ก่อนหน้านั้นก็ผมขออยู่ชื่ออะไรครับผมเด็กชายอดุลสามออนครับ My name is Adun Samon. English letter ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตอนเย็นครับ I think it's in the evening. We were sitting on the rock and we then heard voice of people talking, and the coach told us to stay quiet to listen to. And then we found out it's a real voice of people. So the coach told Mick to get to go downwards because he was holding the torch. So we heard a human voice, so we want to rush to see them so that they can see us and give us help. So I took the torch from Mick and then I walked downwards, followed the voice and greet them. But I couldn't still see yet. That moment they already above the water, so that was we heard the voice. I said hello, and at first I thought they're Thai. They must be officers, but turned out they're not. So when they got out from the water, I was a bit surprised, so I just greeted them. I thought this really miracle, and I didn't know what to respond to them. And then okay, they say, "How are you?" I said, "Yes, I am." I still was a bit in a shock, and I offered them help, but they said they didn't need the help. And then after that, it's a conversation you already seen. So they very happy, the divers, to find you all. As I said, brilliant 13. I heard who said translate what the diver said. Then the Adun was talking to the divers, and I don't know English, and Bill and Adun didn't translate for me. After the conversation took on, so I asked the others to help translate for me. So finally Bill did it for me, and also Ti also helped asking for translation. I told them to calm down because it takes time to translate. Because I told Ti to calm down. He told me that can you please calm down, and then I will help translate. What happened after that? After we met the British divers, and we were told to move upward to stay at a higher point. And they asked how long we've been here, well, there inside the cave. We said 10 days. How many you have in cave อะไรประมาณนี้ผมก็ตอบว่า10 days 10 คือ
My brain was a bit slow. We spent there 10 days. We already forgot about what we studied in school. There are also boys shouting, hungry. I think it's Bill and Nick who said that. They shouted, eat, eat in English. But that makes you all very happy and hopeful for the first time when you first found. So, did you have a chance to watch the final game in the World Cup? Did you watch it live? So how was the experience? It's a great game. Mark screamed so loud during the game. So who do you support? France. Why? First, I didn't think it's going to be that fun. But then I found a football player I like. Guttene, he's my favorite. He's a very good attacker and make a lot of goals. The doctors gave us permission to watch the game. There's a divided group among the medical staff, also Croatia supporters and France supporters. Most support France. I support France. This is the first time you watch the game, yes. So, why were you in the cave in the first place? I didn't invite them, but we've been talking since the last time we do a group cycling. Some suggested that, okay, maybe we should go to Tham Luang cave because we never been. And I told them, yes, sure, I can take you there. And then we started planning. And we also added some football game during the trip to the cave, like playing before going to the cave. I posted that on the Facebook. After that, and when we finished the game, we went to the cave. We we're curious to see the cave because never been there. I've been, but some of the boys never been. So how deep were you in when you enter it? It's quite deep. We went in quite deep. Dom, Folk and Bang been there. And last time when we there, with these 3 boys, the situation was similar. There's a bit of flooded area. I told them that if it's flooded like this, we only have 1 hour and then leave. It's not for celebration of anyone's birthday.
Knight told me that it's his birthday that date, but he told me that he had to be home by 5, and he also invited all of us that okay, after the cave we go to the birthday party, but we got stuck in the cave. When did you find out you all got stuck in the cave? And we were quite deep in the cave, and it's a bit flooded, and it involves swimming if we want to go further in. And I asked them if it's okay, and they offer that most of them can swim, but some are not very good at. No, they can swim, and mostly after we finished training football, we went swimming. Then we are not aware of if the water level increased or not. And they tested by swimming in the area. He said it's okay. So we follow him. And then after that, I check if there's any further in area that we can go. But that also involves more swimming. And then I look at the watch, and it's this is over an hour. So I told T that is already more than an hour. Maybe we better leave and then come back later someday. So I told everyone to, okay, let's go home. And while we were swimming back towards the cave entrance, if we were at the junction, the T junction, and then someone shouted, "Oh, there's water." I don't remember whose voice that. And someone asked, "Are we lost?" I told them that no, it can't be. There's only one route. I told T that okay, I go and check. And I asked Adun to hold the rope, and told them that if I pull the rope twice, it means that okay, we're in the right route, and I can exit the cave. So I try digging some part. It's all sand with a rock on top. So I told them that okay, we couldn't get out this way. So what did you feel then? I was scared that I couldn't go home, and my mom will complain a lot. So what about the others? I was thinking we shouldn't get lost, or I thought okay, it would take a while, and it shouldn't take long. It's getting dark too.
I try to stay calm and then think of solutions. What I tried. I told them that okay, don't lose hope. นี่คือเป็นรองหัวหน้าทีมเลยนะนี่คือหัวหน้าทีมใช่ไหมที่บอกทุกคนสู้ต่อไป รองหัวหน้าทีมนี้ เมื่อกี้ที่กระตุกเชือกเนี่ยเพราะว่าเราไม่เห็นกันแล้วส่งเสียงกันไม่ได้ยินใช่ไหม ไม่ได้ยินครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ยิน มันเหมือนกับที่นักดำน้ำที่ลงไปใช่ไหมครับมันจะไกลมากไม่สามารถจะส่งเสียงตะโกน Is it too far to shout to the others? That's why you use the rope. น้ำมันอุดเต็มโพรงเนี่ยครับแล้วก็ While the water filled the hole and the root, so this is impossible for people to hear you. น้องๆเขาก็รู้ละเราเลยพากันดึงขึ้น And so I pulled the rope once, and then they know that okay, it doesn't work. ก็เลยบอกน้องๆว่าน้องก็ว่าพี่เราจะออก I told them we have to find a new route. So we were thinking of digging. มาช่วยกันขุด ตอนนั้นกี่โมงละ ตอนนั้นประมาณเกือบ5 โมง I think it was around 5 in the evening. แล้วก็ไม่ก็ขุดเท่าไหร่ก็ไม่มีท่าทีว่าน้ำมันจะลด But it doesn't seem to work, so we dig and the water level is still the same. เราไปหาที่นอนก่อนไหม And they suggesting that okay, maybe we better find somewhere to stay tonight that night. ตกลงว่าไปหาก็ได้ And we all agree that okay, ไม่ต้องกลัวหรอกอาจจะเป็น we have to stay overnight tonight in the cave. เดี๋ยวเราไปหาที่นอนกันก่อนดีกว่า บรรยากาศค้างคืนละ And I told them that okay, maybe it's natural, it's normal, and tomorrow we can get out. ไม่มีครับไม่มี ไม่มีเลย We don't have food in our เพ bag ราะว่ากินกันที่ because we already ate after the training. เตรียมกลางคืน พอไปถึงตอนนั้นปุ๊บก็เลยถอยออกจากที่ So we moved from that junction 200 เมตร and moved further in for like 200 meters, อีกอย่างก็คือ and then it was a bit of a hill, เป็นเบ็ดมันน้ำย้อยอะครับน้ำย้อยที่ and there's หากับหิน some water, like small waterfall inside the cave in that area. So I told them, okay, maybe this is a better area. We should stay. นอนหลับก็เลยบอกน้องๆว่า It's near water เรามา too. ไหว้พระก่อนนอนกันดีกว่า ครับ ครับก็เลย And I told them to say some prayers. ตอนนั้นคือไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลยก็คือ We were not scared at that time คิดว่ายังไง because I was thinking that okay, tomorrow the water level should decrease and someone will try to find us. เอาตัวรอดอย่างไรตลอดเวลาที่อยู่นั่น พาน้องๆเขาเดินหาทางออกครับ So I ให้กำลังใจน้องๆเขา try to show support for all of us and try to find ways or solutions how we can get out, ก็หาแหล่งน้ำกินในถ้ำ and also find a source of water, drinking water. ใหญ่จะเป็นหนักหินย้อยครับ So mostly we drink water from water dropping from the rock รสชาติ เหมือนน้ำ from higher up. It tastes just like normal drinking water, ไม่มีครับ but no food. ไม่มีตลอดที่เราอยู่เนี่ยแต่ว่าวันรุ่งขึ้นเราเริ่มหิวเนี่ยมีการคิดหาทางที่จะมีอาหารการกินยังไง กินน้ำอย่างเดียวครับ So we only drank water. เดียวเลยเริ่มรู้สึกไหมว่าร่างกายเราอ่อนแอ วันแรกยัง First day we didn't feel much of the difference to our body, but after 2 days we did feel changes. นิ่ง ใช่ครับ ๆเพื่อจะได้ And กำลังน้อยที่สุด ใช่ครับ แล้วก็ไฟฉายก็ให้ใช้อย่างประหยัดทีละคนใช่ไหมครับ ใช่ครับ ทำยังไงไหนลองบอกที่ให้ทุกคนทำอะไรเหมือนกันอย่างไร ส่วนใหญ่ก็จะให้น้องๆที่ So ไฟฉายแบบแรงๆครับปิดไว้ก่อน we have plans that okay, we use the one torch at a time and keep the rest, save the rest for later. ก่อนที่จะมีนักดำน้ำอังกฤษมาเจอ We think วันที่10
I think it's day 10 when we were found. วันที่สองก็คือผ่านไปแล้ว10 วันช่วงนั้นมีใครช่วงนั้น It's the 2nd of July. อ่อนเปรี้ยเพลียแรงมีอาการไม่ไหวมีอาการ During, in the meantime, เรา did you feel any like fatigue? ทำอะไรบางอย่างแล้ว ส่วนใหญ่จะทุกคนครับ Yes, everyone felt that อ่อนแรงครับ we don't have physical ที่ strength. สุดนี้อาการเป็นยังไงครับตอนนั้น What about the youngest one? ก็มีหน้ามืดบ้างครับ Felt fainted a bit and don't have any strength. มากๆก็ When ไม่ famished, กับข้าวครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำ I try not to think about food because it will make me even hungrier. คิดถึงไงล่ะ ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย I was thinking of fried เอา rice กับข้าวผัดก็อยากกินสิไม่คิดเลย น้ำพริกอ่องเนี่ย or some chili paste, chili dip. ข้างหลังนั้นคิดยังไงตอนนั้นใช่ตอนนั้นเนี่ยสภาพของตัวเราเองเป็นยังไง So what's your physical condition ไม่ then? อิ่มๆครับ So we try to fill my stomach with water. ว่างก็ไป When during the day we try digging ครับ ใช้อะไรขุดผนังถ้ ก็หินครับ using a ำใช่ rock. แล้วมันขุดได้แค่ไหนยังไง ก็ประมาณ But 3 เมตร 4 เมตรครับ we can dig like 3 or 4 meters. ขุดเพื่อ So why digging? คือตอนที่ We try to find a way out. ตอนวันนั้นคือเป็นวันที่ห้า That's day 5, I think. มาปรึกษากันว่า And we เรา were thinking that, okay, we have to find a way out. Should we keep going further in? Maybe there's a way out there. น้องดอมเนี่ยเคยมาเข้าค่ายที่ So some boys, Bill and Dom, มีเจ้าหน้าที่เคยบอกว่า were here before, ครับ and they were told that there's another ก็เลย exit บอกว่า at the other เรา end, จะ but it's quite a distance. ถ้าเรามุดออกไปเนี่ย So we were thinking เรามีโอกาสครั้งเดียว maybe we ถ้าเรา should เจอ try. ก็รอดแต่ถ้าเราไม่เจอทางออก But what if เราโดน we ปิด didn't ตาย2 ชั้น find that ก็เลยพา exit? กันถอยกลับมา So ขึ้นมาถึงที่เนินนมสาว we ด้านล่างของเนินนมสาว changed our mind. We moved back ครับ มาปรึกษากันว่า to the hill part. เรามีทางเลือกอยู่2 อย่างคือ1 We were thinking of, okay, 2 รอ options. เจ้าหน้าที่มาเจอ We waiting แล้ว here จังหวะนั้นเองก็คือ until someone find us. คือได้ยินเสียงน้ำว่าเฮ้ยอันนี้มันเสียง But คนเงียบ then we found the salt พอ water. ปุ๊บก็เลยลองส่องไฟฉายปรากฏว่า Then มี we น้ำเริ่มไหลมาพอน้ำไหลมาปุ๊บ use a ก็เลยบอกให้ torch น้องๆพากัน and รี we บ saw ที่เนินนมสาว the water running, moving. So we decided to move upward to a higher area. หลังจากนั้นก็คือน้ำเนี่ยขึ้นสูงมาก And after that, within less than a day, ก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แต่ฝนตกตลอดเวลา the water increased. น้ำขึ้นมาเนี่ยครับ But I didn't hear any rain. พอติดปุ๊บก็เลยบอกว่าเอาละทางข้างล่างเนี่ยเราหมดสิทธิ์ไปแน่ Then, okay, I told them, okay, we ๆแล้วก็อย่างที่ no สอง chance to move, เรา so we have to wait now. ไปขุดผนังเพื่อที่จะหาทางออก So maybe อย่างน้อยก็คือ another option is trying to dig มัวแต่นอนรอเจ้าหน้าที่ the wall. ครับก็เลยพากันขึ้นไปเพื่อไปขุดผนังก็เลย So we move upward to use a piece of rock to dig วนไปเรื่อยๆจน the cave wall. ดึกมันแบบนั้น ข้าวก็ไม่มีกินอาหารไม่มีต้องขุดด้วยเนี่ยแรงมันก็หมดไปด้วย มันหมดครับแต่ก่อนที่จะขึ้นไปขุดเนี่ย Yes, we tired, but we fill the stomach with water before we start our drill. แล้วก็พอตอนเย็นก็จะลงมาด้านหน้าที่เลย And in the evening, we move back to the พอตอนนั้นอะคือ lower hill area, which is close to the กินน้ำตรงนั้น drinking water source. ขึ้นมานอนที่ใกล้น้ำที่สุด And we try to sleep near the drinking water source as much as possible. ฉะนั้นแผนปฏิบัติการช่วยให้ออกจากถ้ำเริ่มแล้ว และคุณหมอภาคกับพี่ซิล3 คนได้ไปอยู่กับเด็กถึง9 วันเนี่ยปฏิบัติการตัดสินใจช่วยเด็กออกมานี่มีอะไร So anything to share about the rescue and the exploration? พอหลังจากที่พบเด็กเนี่ยครับทางทีม After we found the kids, ได้ส่งดำ
SEALs team entered the cave, and 4 of us stayed there to take care of them. We brought food to help them regain their physical strength. And we let the other team do the planning for the rescue. But one thing I thought it was impossible is to take them out through the same route they came in. I was thinking that maybe the drill is the best solution for this. I think it should be the safest way. Also, I think we should have waited for the water level to be stable. What I heard from the international divers who sent us food, they told us that, okay, you have to wait. And we're going to use a full face mask and take them out through diving. So we were waiting for the final decision from the people outside the cave. But finally you made it. You have to say that this rescue never happened anywhere in the world. So what about the other Navy SEAL staff? So who want to share the experience with the SEALs officers? His wetsuit is wet, so he need to remove that. So he was there bare chest and cover himself with foil. It's a bit naked but funny at the same time. In this operation, the director of the SEALs, they told us that we not going to leave unless we found them and rescue them. On the way in the cave, I didn't wear some kind of helmet, so got a little bit injured. My head was hitting some rocks inside the cave. But we all determined to go in and help them. Once I was there, I tested their mental stage. So I asked them if they're willing to fight. And then so in the cave, I needed to remove my wetsuit, and there's a layer of foil inside the wetsuit, and also I brought some medications and taught. So I distributed them the foil to cover, to keep them warm. But we don't have enough, because we also need foil to be placed on the ground where they were sitting on.
So I gave them all the foil and kept the tiny pieces left for myself. ผมรับประกันเลยเซ็กซี่ที่สุดแล้ว เป็นพี่ซิลที่เซ็กซี่ที่สุดแล้วนะครับชีวิตที่อยู่ด้วยกันของซิลกับหมอภาคกับเด็ก9 วัน So how were the 9 days spending together among you and also with the boys? What did you do during those 9 days? Well, we played some chess and board games. Well, Bai Tei is the king of cave. แต่ก็พยายามจำแผนการเล่นของพี่ใบเตยไว้ครับ Because he always wins. พี่ใบเตยเล่นเป็นสามเหลี่ยมครับ He got some tactic. แน่นอนว่าความทรงจำของเราต่อหลายคนเนี่ยเป็นยังไงจะถามข้อหนึ่งความทรงจำของพวกเราต่อซิลพี่ซิลเป็นยังไงบ้าง So what's your memory of the SEAL officers? เชิญครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะผูกพันนะครับก็คือเหมือนเป็นครอบครัว We have a fond memory of them because we were like family during our time inside the cave. คนอื่นครับเชิญครับต่อพี่ซิลครับ ความรู้สึกของพี่ใบเตยว่าพ่อ Feel like Bai Tei is like my father because he called me son. ดีใจครับ I was very happy, and they always keep us happy and feeling okay in there. ความทรงจำของหมอ What about you, the doctor? เพราะผมเห็นว่าสนิทสนมกันมากเจอกัน So you all seem to be very close. สนิทสนมกันทุกคนครับ Yes, we all closed. ใบเตยน้องไม้น้องป้อมก็สนิทกันทุกคนครับ And ระยะเวลา9 วันนี้มันเป็นช่วงที่เรา in the 9 days, it's the time we have to share everything. We have to share food, อยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วปลอดภัย and also we have to plan what is best for them มีลูกชายตัวน้อง to make them okay staying inside that cave. ก็มองเด็กๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกนะครับ So ดูเอ็นดู they're in the same age range as อยู่ด้วยกัน our kids, ซึมซับกัน so they're more like our kids. รู้สึกเป็นครอบครัว And it feels like a family indeed. เศร้าว่าด้วยเรื่องจ่าแสบผมก็จะว่าเด็กๆมี And about Ja Sam Saman Gunan. จะรำลึกถึงจ่าแสบใช่ไหมครับ So เชิญครับ we have something to say about that. ก็รู้สึกเสียใจนะครับ We were very sad, อย่างนั้นคือประทับใจ and also we also ยอม impressed เสียสละชีวิต by เพื่อที่ว่าจะปก his ป้อง heroic deed, his เพื่อ sacrifice. ที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่าง He sacrificed himself for us to return to our normal life. พอรู้ข่าวว่า Once we know ไม่ว่ามี and found out about this, ชีวิตให้เราหนึ่งท่านทุกคนตอนแรกก็มีอาการ and ช็อก we were very shocked, asking if this real. พอตอนนั้นพอรู้สึกปุ๊บทุกคนก็เสียใจ And when we confirmed, เหมือนตัวเองเนี่ย we felt very sad, ต้นเหตุเนี่ย and we เป็นต้นเหตุ felt ที่ว่าทำให้ a bit of a guilt พี่จ่าเขาคือ that ทางครอบครัวเขาต้อง we may have caused his loss of life. มีภาพด้วยใช่ไหมครับ มีภาพที่วาดเพื่อที่จะแล้วก็มีข้อความอยาก There's also a portrait that you drew, ออกมาโชว์หน่อยครับ the portrait of Saman, right? นำเสนอหน่อยครับว่าภาพนี้และข้อความที่รำลึกถึงจ่าแซมครับ Also a message ก็ attached ตอน to นี้นะครับ the ก็คือมี portrait หมอเขามาบอกว่าคือมี when the doctor
inform us that we receive a portrait of Sammen. What are we going to do about this? And I was thinking of, okay, write something, some messages on it. เพื่อที่ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าน่าจะ So if we have a chance, we sending these messages and the picture to his family. ใครจะมาอ่านขอน้องเล็กที่สุดมาอ่านหน่อยได้ไหมครับครับอ่านที่เขียนบันทึกเพราะว่าตัวเล็กมองข้างหน้าด้วยครับอ่านเสียงดังๆนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับขอให้ท่าน For my condolences, and may you rest in peace, and thank you very, very much, or do you sacrifice for us? Our deep condolences for Saman's family. We are thankful of you and also your family. And may Saman rest in peace. ที่ดีครับ ขอขอบพระคุณจากใจจริงครับ จากเอกพลจันทวงศ์ Okay, from Ekapon Jantawong. ครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเด็กๆจะไม่มีวันลืมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางที่ประทับใจหรือทางที่เกิดความเศร้า I think all the boys will never forget, and will also learn the lesson from this. จะถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ Also, everyone in the society, I'm sure, will learn